បាទជាធម្មសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែទស្សនាតាមដានរៀនភាសាអង់គ្លេសទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះប្រធានបទគឺដែលទាំងស្គីលដែលខ្ញុំយកមកបង្រៀនអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យរៀនសរសេរទៅជាឃ្លាឬក៏ប្រយោគបែបភាសាអង់គ្លេសបាទពីភាសាខ្មែរយើងនឹងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំមាន 6ប្រយោគបាទ6ប្រយោគខ្លីៗប្រហែលហ្នឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលទៅហើយខ្ញុំនឹងអានជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយយើងរៀនសរសេរទៅជាបាទប្រយោគបែបភាសាអង់គ្លេសតែម្ដងគាត់បានដើរចូលទៅក្នុងផ្ទះមួយនោះបាទតោះធ្វើពិធីជប់លៀងបាទនៅផ្ទះរបស់ខ្ញុំតើមកប្រមាណអ្នកចេញទៅធ្វើការក្នុងពេលព្រឹកគាត់នាំសង្សារគាត់មកផ្ទះដើម្បីជួបប៉ាម៉ាក់គាត់ពួកគេបានលងស្នេហ៍មានតែមិនមានតែលងស្រឡាញ់បាទ គ្នាទៅវិញទៅមកពួកគេបានលងស្នេហ៍គ្នាពេលជួបគ្នាគ្រាដំបូងមានអីចឹងណាបាទអូខេឥឡូវបងប្អូនអាចយកសៀវភៅបិទចាំមកកត់រៀនទៅសេជាមួយខ្ញុំអូខេចំណុចទី1បងប្អូនដាក់សញ្ញាស្មាមកដាក់ថាប៉ុន្តែចេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងគ្នាស្តុបវីដេអូហ្នឹងហើយកុំអាមើលចម្លើយខ្ញុំណាបាទហើយរៀនទៅសេខ្លួនឯងចាំបើកវីដេអូបាទចុចប្លេវីដេអូវិញរៀនចឹងមកវាមានប្រសិទ្ធភាពអូខេ បងប្អូនអាចស្តុបវីដេអូហ្នឹងឬក៏ស្គ្រីនអូខេវីដេអូហ្នឹងទៅហើយយកលំហាត់ឬក៏ writing skill ហ្នឹងយកទៅរៀនទៅសេខ្លួនឯងហើយចាំមកមើលចម្លើយខ្ញុំថាតើខ្ញុំទៅសេរបៀបម៉េចអញ្ចឹងណាហើយបងប្អូនអាច comment នៅខាងគ្រូវីដេអូនេះបានអំពីចម្លើយរបស់បងប្អូនខ្ញុំនឹងកែឲ្យបងប្អូនអ្នកបាទអូខេគាត់បានដើរចូលទៅក្នុងផ្ទះមួយនោះបាទ គាត់ បាន ដើរ ចូល អញ្ចឹង យើង ទៅ ថា he យើង សេ ជា កាល គេ បងប្អូន យើង ទៅ សេ ជា កាល past simple ណា he went into the house តើ ប៉ណ្ណ ខ្លី បាទ អញ្ចឹង when នេះ មក ពី ថា go into ហ្នឹង ដើរ ចូល សំដៅ ទៅ ក្នុង អ្វី មួយ ណា អញ្ចឹង clear ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ ឲ្យ បងប្អូន ទាំង គ្នា កត់ ថា go into something ចូលទៅក្នុងអ្វីមួយដើរចូលទៅក្នុងអ្វីមួយអញ្ចឹងយើងប្រើ clear នឹងឯង something គឺ somewhere នឹងឯងប៉ុន្តែគេដាក់តែ something វា general ពាក្យហ្នឹងណា something វាមានច្រើនប្រភេទវត្ថុក៏ something ទីតាំង ទីកន្លែងហ្នឹងក៏គេហៅថា something ដែរអញ្ចឹងខ្ញុំបាច់ដាក់ somewhere ទេ something អញ្ចឹងទៅ go into something អញ្ចឹងកត់មកណាកត់ឲ្យស្អាតមកយើងសេមក he went into the house okay he went into the house គាត់បានដើរចូលទៅក្នុងផ្ទះមួយនោះអាមួយនោះគឺដឹកនឹងឯងអូខេមួយនោះសំដៅទៅលើចំណុចមួយដែលគេស្គាល់ណាគេដឹងគេឮមានអីចឹងដឹកនឹងអូខេប្រយោគទី 2 អញ្ចឹងបងប្អូនទៅសេមកថាតោះធ្វើពិធីជប់លៀងនៅផ្ទះរបស់ខ្ញុំ អូខេ let's គេនិយាយ okay, ថា let's have the party at my house okay ប៉ុណ្ណឹង ដាក់ full stop មកគឺ សញ្ញា ខណ្ឌ ភាសា អង់គ្លេស ណា បាទ let's have the party at my house តោះ ហ្នឹង គឺ មាន ន័យ ថា ទៅ ណា បាទ តោះ ធ្វើ ពិធី ជប់ លៀង នៅ ផ្ទះ របស់ ខ្ញុំ okay បងប្អូន តាន់ ណា បាទ នេះ ប្រយោគ ទី 2 okay ឥឡូវ បងប្អូន រៀន សរសេរ ប្រយោគ ទី 3 ទាំង អស់ គ្នា complete with share video ផង ហើយ ជួយ like ប្រយោគទី 3 តើមកប្រមាណអ្នកចេញទៅធ្វើការក្នុងពេលព្រឹក okay what បងប្អូនសេថាម៉េច what time do you បាទអ្នកចេញទៅធ្វើការមានន័យថា leave the house okay in the morning បាទខ្ញុំសេអញ្ចឹងក៏បានដែរបងប្អូនអាចសេថាពាក្យថា leave the house មានន័យថាម៉េច ខ្ញុំបើកពងចោលបន្តិច show morning leave the house ba to leave the house mean nei tha go to work okay clear nei mean nei chang na ba mean tha te thveu ka okay what time do you leave the house you aich to say tha what time do you go to work in the morning ក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ clear នឹង leave the house ក៏បាន
go to work có bạn này, ok, bạn bốn, bà, ví dụ ti buồn ta, ta xem à, quát nom song xa quát mực te, đam bay chuột ba mạ quát, bà quát chừng bờ, sắp chỉ pronoun he mà, bà he, nom chừng bờ biệt take mà, cái okay. Take đã em á để xa tai, bà kẻ sắp nơi bà tòa bì third person singular bà rõ tì bây ế kà bà chả nã nè bà quát nòm xong xa quát his ok dừng đã ta girl bà bà nâng kò bàn ok họ bà bì ta girlfriend kò bàn này chân tôi ta khả nha tê xong xa nè his girl mê ta girlfriend này chân nhìn ai bà bìa bì nâng bì ta girl bì ta girlfriend quát nòm xong xa quát ok mực tè chân mực cái gì là home mà ok he take his girl home ok mực tè đam bay ấy to đam bay cứ to nói to dùng per to infinitive đam bay bằng hai bị cô bấm non cô đại này ca thừa bảy mũi này dùng per to infinitive mà đam bay chuột to meet his parents ok parents đã em ở bên miền là bốc nằm mà đài chắc đó nè bà sân bà parent admin ế tế vì ai thay chị ở bốc rưu có chìa mà đài chẳng tự bà to tiết prayog tì pram bù kê bàn lông snai lông snai mê tâm mình lông sổ lành khả nịa tư vinh thầm mừng chẳng dừng xe thầm mạch bà they fell bà in love they fell in love with each other okay đó with each other nó như bộ phải ta khnia tới វិញ tới mất nè bà chẳng clear tha fall in love fell ấy cứ mà bị ta fall okay to fall in love mẹ ta lông sờ lạnh okay somebody chẳng mất đã somebody lông sờ lạnh nè mẹ bà bốn có clear này mà khi lông sờ lạnh nên nam mà nè chẳng mà bà bây giờ ti bà muối đã nhà sma phụ cái ban lông snai kia pi chụp kia đầm bồ nụ clear đấy sầm khăn đai nè bây giờ chả sẽ ông mà tha bông bồ nọ cái này lông sờ lạnh nên nam mà nè kia đầm bồ ấy sẽ thầm mạch nọ ok giờ ai che clear hiện bài snai ha tới bà phụ kê chứ giờ ai phải clear muối đại chúng mình chăm bài tập say từ tam bịa xa khăm ai giải say thả it was và it was love ok at it was love at first sight và at first sight mẹ này tham ấy bà một cái chỗ bản tích mẹ này tha they were và they were attracted to each other. I did the first time they met. Okay, meaning chẳng à clear that it was love at first sight. Meaning that mấy phụ kế bàn lông snake kia, bị chụp kia kia đồng bộ. Okay. Hãy sẵn khâm thả bóng bóng tỏ khả nên nâng cọt nơi bịa tiếng ọ này clear tiếng ọ này bà khép bản đất đấy là complex chui xe video trong mẹ mùi phóng ọ côn tràn